Uani Molinik 16 siuaqqanera oqarernittut sallungilaq tassa GSS-ikkut sinuisartuarnertaajusимаппут kalaalliitnunaanni kakkannerpaa tullianingaanni tassa taama kakkannerutigipput allalu teqaatiineqarsinnaangila Ante restaurants uanuunamminermi uassa isortitsuuq taamaalillunilu GSS qaivaartillu tassuukiu kingulli taamma finaalimi GSS ayugaassualaavittarpoq singinnaartut maannakkut suaqtaakut pissartat minutiataaseq singilaanguarlu taamaattaa tanuyaataasoq nukuunammisut nammasseriartu taqularnangilaq GSS-iparnertai Arsartummut avalassutik nuulasutaqaayumaartut inuyu ostamaassuuhol appassaa sertitsuoq firsarruussi fiortinaartilluu Mumaraarnermi GSS sutneriarluni sertitsuoq mumaraarnermi Norsaq arfunaqmartoriarluni sertittisoq sikuuntit 16-innanngortut unamminerup naammassinissaanut team timeout Norsaq HC-mix kiumasarinuqarpoq Norsaq HC vippimikan misiliiniarpoq Sikuuntit 16 pippissaraat vippip nammassinissaanut iluatsingeqqalaarluuli tassalu unammineq nammassuoq GSS ularnaattuartumik pissartangorpoq Norsaq HC asianningaannersoq ayuaffialu angutini ukiormanna normussivangorput qaanaamingaannersoq normusassingorputik 85 narsamingaannersoq normufamminngorput missaako sisimiut normufiaangorput nallunguaq ilussaningaannersoq taavalu ausinnapput nuuk sulvinnapput Norsaq HC asiat pissartangorput GSS imminnut qigaffingererpata finaalimi arsartuarnerpaani qaasaqassaaq takanna Norsaq HC-armi tuartartut tuungortut Ametaku pisuaqorussuarpuut sumersoqatigiippiup Nutaarsiassut taama agusaqassaartiinera sikisaarfingaluaamma pisuaquarput unammissuarnerpaanik toqqaanissami Isaaquutsin amma Andreas
Lorentzen GSS-Norsaq Ilimanarput taavalu Norsami artanuka untapaa tallimaraarnera pillu toqqagaanissa ilimanartuni so ukua ilinginni aqutsikkuaqattaaqisut musaanguaqostaman Søholm nukaaru inuju kostaman Søholm winunamminam allartikkuangitsuarmik tuukikkumita takannun tamakkersuusuusuusum Niels Møller so tukinnangila aqanuka untapaaqqaima Norsaqquusiimi assartaarnerpaatut toqqarneqarpoq Bank Nordic-kim pisartangorniunner pilarnertu taningaasaliisu pisortaanit nunatsini pisortaanit Jon Trekkumik tuninqarsuni Nummer 1, Isak Ulsen! so aamataanna ajungissuinnar taamatut toqqarneqarmak Seru Pisartangortut Nomutsuungortussu 10 minut pajaffingaarmata akisartitsima tassiniingittut pissapput atuu siinnaartusaagaluartut allagaatitsinermaaqutsuat perilaassuakka qanorsiitiisunik suli igerpasinnaanartuka Appuanartortassa uiminnannerat ukaarinillu tunniussinnerat aamma ilangulluit takussavagut aakakkua kiississermiut Lukina, iPhone 6, til man kan også sige over, om man må have klart det inde. iPhone 6, til nok i år.